De Basket Esch huet en neie Starspiller, de Quinn Nelson. Nom Training vun der B-Ekipp vun de Cadete vun Esch stoung hien eis Ried an Äntwert. Mäin Numm ass Quinn Nelson, ech sinn e professionelle Spiller vu Basket Esch an Trainer vun der B-Ekipp vun de Cadeten. De Quinn huet seng Karriär an den USA ugefaangen. Mee wou huet e gespillt a firwat huet e sech entscheet an Europa ze kommen? Jo, ech spille säit menger Kandheet Basket. Ech hunn zu Missouri High School Ball gespillt an duerno um Division Two College Niveau un der Southwest Baptist University, wou ech wärend 5 Joer eng gutt Karriär hat. Dono wollt ech weider Basket spillen, mee op engem anere Kontinent, well an Amerika de Wee an d'NBA ze schwéier wär an ech hu mech mat engem Agent zesummegedoen. Säitdeem hunn ech ee Joer an der zweeter Divisioun an Däitschland bei Bochum gespillt a spille lo zanter zwee Joer fir Basket Esch. Professionell Basket ze spillen ass sécher en Dram fir vill Jonker. Mee wéi wierkt sech dat op den Alldag vun engem Spiller aus? Ech géif soen, et ännert engem seng Prioritéiten. Den Zäitënnerscheed spillt natierlech eng grouss Roll, well et fir meng Frënn a Famill ëmmer 7 Stonne méi fréi ass wéi fir mech. Ech hunn also vill Zäit fir mech eleng a fir meng Matspiller. De Quinn ass net nëmme Spiller, mee och Trainer. Mee wat ënnerscheet d'Trainéiere vu Jonker vum Spillen an der éischter Ekipp? Jo, Coachen ass eppes ganz aneschtes an ech hu vill Spaass dorun. Als Spiller fokusséieren ech mech méi op mäi Spill, mee als Trainer wëll ech, dass all meng Spiller besser ginn a Spaass um Spillen hunn. Ech weess, dass se oft no der Schoul oder hirer Aarbecht op den Training kommen a vläit midd sinn no engem laange Dag An dowéinster wëll ech, dass se Spaass um Basket hunn a sech mat hire Kolleegen zesumme verbessere wëllen. Mäi beschte Rot u meng Spiller wär, dass se dankbar si sollen, dass si d'Méiglechkeet hunn, Basket ze spillen. Vill Leit géife sech wënschen, si kéinten, mee hunn net d'Moyenen dozou. An ech wënscht, ech wär, wéi ech méi jonk war, méi dankbar a méi present gewiescht an net sou besuergt iwwert mäi Spill. Geet einfach drëms Spaass ze hunn, mat senge Kolleege Basket ze spillen an dobäi besser ze ginn.